Un, deux, trois. قسما بالنازلات الماحقات والدماء الزاكيات الطاهرات والبنود اللامعات الخافقات في الجبال الشامخات الشاهقات. نحن ثرنا فحياة أو ممات، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا، فاشهدوا، فاشهدوا. Leɛnaya-nwen, une minute de silence. Dqiqa n tsusmi, ɣef widak yeɣrin ɣef tmurt-agi, ama zik, ama tura. يعطيكم الصحة. Azul a weltma. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i taddart-agi. Ass-agi nusa-d si Tewrirt akken ad wen-d-nesken tament i nxeddem, d tament multifleur n uẓaɣar. D tameṭṭut i tt-ixeddmen, isem-is Malika, Nna Malika. Yelli-s txeddem la broderie berbère, attan les robes n Batna, akka tettwalit akkagi, cebḥit grave, tayeḍ tikkelt mreḥba yes-wen si taddart. Kemmi a yelli, acu i tettɛawaneḍ? Nekki ttɛawaneɣ, xeddmeɣ, ttɛawaneɣ dagi les robes-agi. En même temps, teɛǧeb-iyi-d tament-agi, bɣiɣ ass-agi ad d-aseɣ ad xedmeɣ l'exposition akken ad wen-d-nesken acu nesɛa, acu nxeddem. Ṣaḥit. Matalan, ṣaḥit. S yisem-iw, s yisem akk n yimezdaɣ n taddart Buḥriq, azul fell-awen, ansuf yes-wen. Ihi, ansuf yes-wen ɣer tfaska n tzizwa n tament, tazrigt tis 11, nessaram ad tesɛeddim lewqat igerrzen yid-neɣ. Tanemmirt ɣef tirza-nwen. Azul a weltma. Azul fell-awen, Monsieur Ǧaɛfer At Ucrif, lɛeslama-inek, tirzi-inek à la 11e édition du festival de l'abeille et du miel au village Aḥriq. Keččini d inebgi-nneɣ, toujours lḥerma, tettiliḍ toujours yid-neɣ. Kra n l'activité ara nexdem, nessawal-ak-in, vous êtes toujours présent. Ad k-nerr tajmilt tameqqrant i keččini i d-yettasen à chaque événement i nesɛa. D ma ula am kunwi, amek ur ttruḥuɣ ara? Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, s teɣzi n leɛmer-ik a Monsieur Ǧaɛfer At Ucrif. Tanemmirt ɣef leqdic-nwen i merra, i yal amezdaɣ n taddart n Uḥriq. Merci. Kul yiwen s yisem-is. Ṣaḥit. Tanemmirt a weltma. Labas? Ansi d-tusam, ma ulac aɣilif? Nekkni n Ḥeǧǧeǧ At Yanni. Xyar nnas. Ssarameɣ ad tesɛeddim lweqt yelhan dagi di taddart n Uḥriq. Jamiɛan, ncallah. Am nekkni am akken i d-ruḥen ɣer dagi, ncallah. Tanemmirt, d tikkelt tamenzut i d-tusiḍ ɣer da? Non, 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 c'est chaque année on est là. Chaque année on est exposé. Tirza yelhan ɣur-neɣ. Allah yesselmek jamiɛ. Dagi. Tuddar-agi n dagi. Tuddar-nneɣ i merra d yiwen uxxam. Azul fell-awen, aql-aɣ dagi di tmeɣra n tamemt akked tzizwa dagi deg Uḥriq di Buzgan. Dɣa mlaleɣ-d tamedyazt-nneɣ i yettcewwiqen, i yesɛan ṣṣut d lɛali, isefra i yeckiten, tettcewwiq daɣen kif akken iwata. Bɣiɣ ad nfaṛes tagnit, ad s-d-nsel di kra n wawalen. Déjà, awal-im amezwaru, ansuf ɛeslama-m. Aql-aɣ ihi akked weltma-tneɣ Merǧana si taddart n At Ferɛac. Akka. Taddart At Ferɛac. Dɣa, anda telliḍ akka tura? Aql-i lliɣ i taddart n Uḥriq, yellan d lǧiran-iw. Arifi, taddart mechuren, ama s warraw-is, ama s lebni-is, kulci igerrez, Allah ibarek, maca Allah fell-asen, taddart n Uḥriq, ad ttsellimeɣ akk fell-asen aṭas, aṭas. Ass-agi rziɣ-d ɣur-sen, Dda Ḥsen Maric, yellan d amedyaz. Hata. Dɣa wissen ma tḥemmleḍ tamemt? Ḥemmleɣ tamemt. I tuqqsa n tzizwa? Xaṭi, ttagadeɣ. Tettagadeḍ tuqqsa n tzizwa. Et pourtant, teẓram taggara-agi, deg umaḍal-agi n tujjya, tuqqsa n tzizwa d ddwa daɣen i waṭas n waṭṭanen. Donc, ur ttagadet ara tizizwit ma teqqes-iken, axaṭer atan d asebɛed, assebɛid n lehlak. Ncallah. Lukan am iniɣ aɣ-d-tawiḍ akkagi yiwen usefru, ur turiḍ ara kra ahat ɣef tzizwa neɣ ɣef tamemt? Xaṭi. Xaṭi. Ma nniɣ-am aɣ-d-tessefruḍ, d acu n usefru ara ɣ-d-tawiḍ? Xemmeɣ yiwen, win i d-wwiɣ zgelli. Aha. Xemmeɣ-t ɣef lfiraq. Eh ben, ncallah, nekkni d amlil ara nemlil. Ad nemsefraq akken ad nemlil. Nniɣ-as xas ma ruɣ idammen fnan, af aytma yenfan, wid iruḥen ǧǧan-iyi. Twenseɣ yid-sen asmi llan, akken i nezdeɣ axxam, ẓerreɣ-ten ṣṣbeḥ meddi. Cubaɣ-ten amzun d itran yeččuren igenwan, xas d ṭṭlam tella tziri. Lefraq-nsen d arẓagan, d imeṭṭi d ddwa, tweḥceɣ deg uzal qayli. Atta ṣṣura-w tenneɛdam, ttduben yeɣsan, helkeɣ ṭṭbib ur yelli. Tanemmirt, ncallah tizizwa-agi, d tamemt-agi. Asefru-agi ad t-hduɣ akk merra i yiɣriben anda ma llan. Axaṭer kul yiwen amek yemfaraq d waytma-s, amek yemfaraq d baba-s d yemma-s, amek. Merǧana daɣen d tin i iḥemmlen mliḥ, mliḥ icewwiqen. Bɣiɣ ad m-d-nsel deg yiwen ucewwiq. Naya sɛiɣ itbir d ukyis. Lmekla-s d absis. A tissit-is d aman n zzher. Asmi s-heddreɣ yesmeḥsis, ḥedd ur yi-t-yekkis. Nekk ččiɣ netta yeṣṣer. Azul a gma. Azul fell-ak. Ça va? Ça va, Jeff? Lḥemdullah. Lḥemdullah, amek i telliḍ? Tanemmirt ɣef tirza-agi i d-tefkiḍ akka ɣer dagi ar taddart n Uḥriq. Ad k-iḥrez Rebbi, ad iḥrez akk wid yellan yid-k. Ma yella kra yeɛni bac i wakken ad sen-tefkeḍ tabɣest i warrac-agi, acu ara sen-tiniḍ? I yergazen-agi, ɣimi qqimeɣ akka dagi-nni, ɣimi qqimeɣ akka, ad ruḥeɣ akka ɣur-sen, d tabɣest i bɣiɣ ad sen-fkeɣ. Aql-aɣ neqqim yid-sen. U mazal neqqar ad nuɣal ɣur-sen, nruḥ-d yakan, u mazal ad nuɣal. D yiwet n taddart, d ilmeẓyen, d irgazen, d tilawin n taddart n Uḥriq, il mérite lemɛawna, il mérite ad neddu yid-sen, u mazal ad neddu yid-sen. Nedda, u mazal. Attan tagi d tazrigt tis 11. Lmeɛna sɛeddan 11 iseggasen ar tura xeddmen. Lmeɛna s wigi ur bɣin ad serrḥen ṭṭbel daxel n waman. Lmeɛna s leɛbad i ixeddmen, i ibegsen lukan ur beggsen ara, ur ssawḍen ara ahat ar xemsa tezrigin. 11 tezrigin, ccbaḥa akk iseggas-agi d-rnan, c'est que xedmen son hommage, rran tajmilt i yiwen umyaru n dagi tama-agi n wadda, taddart-agi Menṣur akka d tahuksar-agi, Buɛlam Rabia, ncallah ad t-ig Rebbi, ncallah di ṛṛeḥma d ṛṛaḥa, il mérite. Akka, xas yemmut, netta ulac-it. Ass-agi-nni, zemreɣ ad d-iniɣ, il est vivant, way gar-aneɣ, ɛla xaṭer d argaz lɛali i yerran tajmilt i urgaz lɛali, i urgaz i yemmeriten, i ixedmen tasekla, i ixedmen isefra, i ixedmen ccna, i ixedmen théâtre, i iɛawnen iɣennayen, i iɛawnen la littérature amaziɣ, i wakken ad tefti, la littérature algérienne en général, bac akken ad tefti, donc il mérite. Dda Buḥriq, nniɣ-d, snumneɣ tezdeg akked tiẓeṭ. Tizizwit tessili kan anda zeddig, tizizwit tettak-d kan tiẓeṭ. Nruḥ-d ar taddart n tiẓeṭ akked tezdeg, nufa-d irgazen iẓidanen izedganen. Tanemmirt-nsen, xedmen lxedma igerrzen, xedmen lxedma yessefraḥen, seḥbabren ɣef yiwet n lḥirfa n tamemt, ṭṭfen-tt gar ifassen-nsen i wakken ur tettruḥu ara, u ẓriɣ belli ur tettruḥ ara, xaṭer 11 n lesnin-agi i qeddcen, u mazal ad qeddcen. Nekk ma ruḥeɣ d argaz isem-iw d aselway n useqqamu aɣerfan n lwilaya bac ad sen-d-iniɣ aql-i yid-wen, nɛawen-iten u mazal ad ten-nɛiwen i wakken ur tettruḥ ara. Dagi nettqellib nekkni les valeurs ancestrales, ur tettruḥ ara, ur ttruḥunt ara lḥirfat n tmurt-nneɣ, ur ttruḥunt ara lḥirfat n tfellaḥt, ayen i ttɛicen zik imezwura-nneɣ, wa yettɛic s tebḥirin, wa yettɛic s tzizwa, wa yettɛic s lmal. Donc dagi aql-aɣ i taddart Buḥriq, d tamemt i yellan, d tiẓeṭ i yellan. Walim zik-nni, ad s-iniɣ tanemmirt imi d-ruḥen, ruḥen-d un peu partout, tuɣ ṣṣḥab n Sṭif, tuɣ widak i d-iruḥen di Lǧelfa, ruḥen-d un peu partout. Tanemmirt-nsen, ɛeslama-nsen, ferḥen mliḥ, surtout amek i d-qublen imezdaɣ n taddart Buḥriq. S ifassen yellin. S ifassen yellin, s wulawen yellin, s wuzmumeg i d-mugren, ferḥen mliḥ, nnan-ak nufa-d iman-nneɣ daxel n taddart-nneɣ, ad s-iniɣ gedha i imezdaɣ n taddart Buḥriq, imi i d-beggnen akkagi. Kan udem yelhan. Kan udem yelhan, ha-tt-a tmetti-nneɣ Leqbayel, ha-tt-a tmetti n Lezzayer, ha-tt-a amek i ilaq ad nili, d ayen i yessefraḥen, d ayen i d-yettaken asirem encore, bac akkenni ad nexdem, wa nazzel, wa nelḥu, wa d nɛiwen. U tanemmirt daɣ kečč daɣen, a Taǧǧaf, i yettazzalen mkul amkan i wakken ad tessiwḍeḍ ṣṣut n tuddar, ṣṣut n tɣariwin, berra i taddart-agi, berra i Buzgan, berra i Tizi Uzzu. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Tanemmirt. Uxellaq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeḥrez-ik ayen tesɛiḍ. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.